sau dab tsi? Cia kuv nyeem saib. Paj Qaig Hli tawg nra peb zaug. Zoo heev, zoo heev. Tshu tsw qab, Tshu yog ib tug tshaj lij kom txuj, thiab yog ib tug kawm ntawv nyob qib siab. Xib fwb Tshu, koj tau pab kuv tus nus lawm, kuv zoo siab heev thiab ua koj tsaug ntau ntau. Ha, kuv tus xib fwb hais tias peb nyob sib txoj sib law, leej twg nyob ze hauj sam tsis muaj kev txob txhawj. Koj yog Paj Tag tus niam hluas los? Kuv yog Paj Qaig Hli. Os, Paj Qaig Hli tawg peb zaug yog Paj tsw qab. Ua, txawm yog Paj dab tsi los yeej tsuas tawg ib zaug nkaus xwb los sav, ua cas koj ho hais tias peb zaug? Ntev mus koj mam nkag siab. Txais mus. Ua tsaug. Kuv tsis xav tau nyiaj os. Lub ntawm ko tsis yog nyiaj dog dig, txhua txhua 16 xyoo nws tsuas ncig los txog ib zaug nkaus xwb. Kuv tus nus qhia rau kuv hais tias kom kuv muab rau xib fwb Tshu. Txawm yuav ntev li cas los xij, tsuav nws muab tau lub nyiaj no rau lawv pom, ces txawm yog tus hauj sam twg los yeej yuav pab nws. Tiag ntag los? Os, kuv tus xib fwb hais tias nws yuav tsum yog ib tug neeg soj xaij. Ces xav hais tias kuv yog ib tug thiab. Ntaus puas tau? Ua cas koj ntaus kuv? Kuv tseem yuav tau qhia lub ntsiab lus thiab los? Ua, txawv ua luaj. Xib fwb hais tias, yog xav pom hluas nkauj qab, yus yuav tsum tau raws. Koj yeej yuav yog kuv li. Hoos Ncau a, txog kuv zeeg lawm na ha. Ua twj ywm os. Yog hais tias tsis muaj koj pab ces ntshai kuv lub ntsej muag twb puas tag lawm os. Kuv xav hais tias koj lub ntsej muag twb puas lawm no, tsis tau puas thiab los? Kuv tsis xav nrog niag ntsej muag ntawm ko sib cav. Siv cov tshuaj kuv muab rau koj no, kuv xav hais tias tej zaum 8 hnub mus rau 10 hnub xwb nyaj koj yuav zoo los niam laus. Cov me ntxhais, ua cas nej siab yuav zoo ua luaj, tab sis tsis txhob ntseeg ib tug txiv neej kiag li os. Mloog koj hais mas ntxim li koj ntsib dua los ntau lawm puas yog? Yog kuv muaj sia nyob txog 49 xyoo mas ntshe twb yog kuv hmoov zoo kawg nkaus li. Tshuav rau lub hli xwb kuv muaj 25, yog vim li cas koj tseem muaj sia nyob li ko mas? Kuv tseem yuav nyob ntev heev ho. Tiag los, huab tais ntuj yuav foom koob hmoov kom koj nyob txog 200 xyoo. Laus nkoos nkag kaw av ua neeg lag ntseg dig muag tsis muaj txog ib tug me nyuam li. Puag txog hnub koj twb tsis muaj zog rov tua koj tus kheej pov tseg. Tsis txais ua luaj li. Kuv nyuam qhuav hais li no xwb koj txawm siv hais tias kuv tsis txais los? Lawv, nej tsis txhob ntshaw yuav niag txiv zoo li nws. Koj yuav ntaus kuv los niag ntsej muag? Cov neeg tuaj tom vaj loog dej fwv fuaj tuaj tawv heev hov. Nim yog koj tuaj tom vaj loog dej fwv fuaj tuaj ntag los? Koj puas muaj ib nyuag qhov kev ntsuam xav mas? Tus xib fwb dej fwv fuaj nyob tom vaj loog dej fwv fuaj yog kuv tus niam hluas kiag ntag hov. Niam laus, yog li koj lub npe hu li cas? Kuv hu ua Paj Hiav Txwv. Tiag los, koj yog Paj Hiav Txwv ntag los? Kuv nyiam nyeem ntawv tsis zoo li koj es yuav nrhiav kev sib ntaus os. Kuv paub txhua txhua yam uas nyob hauv phau ntawv. Tus neeg zoo li koj mas ntxim li siav yuav tsis ntev kiag li. Koj ntse diam los? Koj lub npe es nim muab hu ua hu Paj Hlau. Koj txiv tsis muaj ib qho nyuag kev txawj ntse dab tsi nim Paj Hlau Paj Hlau. Koj txiv ntaus hlau koj niam muag taum fwv xwb los hos. Yog ua cas koj ho paub? Tej nyuag me me no xwb, lub neej yav tas thiab yav pem suab yog qhov kuv paub zoo tshaj plaws. Yog li ntawd es koj thiaj saub hais tias koj yuav mag phob na los? Kuv tsis xav li ntawd, tus yuav mag phob txawm yog koj ntag. Cia kuv sim muab kiag cov tshuaj no pov tseg seb. Muab rau kuv, cia li muab rau kuv. Niam laus Paj Hiav Txwv, yog li koj pab puas tau peb nrhiav kom tau tij laug Tshu? Tau kawg. Tab sis mas, tab sis kuv yuav xa ib qho dag ua ntej tso. Mloog os, yog kuv hais tias kuv yog zeeg ob, yeej tsis muaj leej twg muaj cuab kav los txeeb ua zeeg ib. Tij laug Hu, koj twb xav tau ib txoj kev mus nrhiav tij laug Tshu lawm los? Tau lawm. No na, Paj Hlau lawv qav qub qab. Qav los? Yog tiag, me qav, me qav, me qav, cia li mus nrhiav kom tau Tshu tsw qab. Koj ua li ko es nrhiav tau los? Yog, kuv mloog li nws nyob ze peb lawm. Tiag los? Tiag mas. Zoo li peb ze zuj zus lawm tiag los? Yuav nrhiav tau tiag. Tsuag tsuag, ze ze lawm, ze ze lawm tsis txhob tiag tiag. Tsuag tsuag, peb mus nrhiav yuav tau lawm. Nrhiav kom tau tshum rau kuv. Nrhiav kom tau, nrhiav kom tau tshum, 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 nrhiav kom tau tshum. Ze ze heev li tiag, ze ze heev li lawm, ze ze. Tsum txiv qab, ua li cas koj hnav tsoo li ko? Kuv cim tsis tau koj, koj tuaj ua dab tsi qhov no? Xib fwb, peb noj qav haus xwb os. Qav haus? Noj qav. Me qav, lawv muab kuv tus me qav haus noj lawm. Me qav, me qav coj kev lawv muab ua rau noj kiag. Muab haus noj lawm kuv yuav ua cas nrhiav tau tshum as? Yog hais tias qav taug tau tib neeg qab, ua li cas tsoom fwv tub ceev xwm ho yuav muaj dev coob ua luaj? Yog li ntawd ces koj mus nrhiav tshum txiv qab. Kuv tus teeb txheem mas yog kuv yuav muab kuv tej txuj coj los siv pauj ua tsaug rau koj xwb, tab sis mas kuv npaj tsis txawm peem na. Koj xav tau dab tsi mas? Xov liab. Tau. Tuj yim fab. Tau. Na. Xov txheej thaiv dab poj ntxoog. Tau. Lub rooj peb ntsuas taw. Tau. Thiab ib lub hleb koj puas yuav muaj mas? Muaj. Tshuav dab tsi thiab? Tau tso. Koj hais tias yog dab tsi no? Dab tsi? Tsis muaj dab tsi lawm. Pib tau. Koj dag kuv xwb. Kuv yuav muab kuv lub hnub qub rooj ntug los caum koj, Yoom Yoov, Theej Yim, Hoom Ncaus thiab kuv yuav sawv nreg nroog plaub ceg kaum, cia hu paj hlau nyob rau hauv yim plawv, cia peb ua ib lub vas. Peb txhua tus nyias txawj nyias txuj ci. Cov xov liab no los txuas rau peb sawv daws, thov kom Tswv Ntuj qhia peb seb Tshum tsw qab mus dua qhov twg lawm. Qos qhov ncauj thiab lauj. Nej sawv daws yuav tsum xav ntsoov txog Tshum tsw qab nkaus xwb, qhov peb ua no thiaj yuav leej. Tiag ntag. Tab sis kom nej txhua tus nco ntsoov hais tias, hnub no yog ib hnub phem heev. Nej txhua tus yuav tsum tsis ntsees rau txoj hau kev thiab nej yuav tsum pov hwm nej tus kheej kom zoo. Hu paj hlau, tsa koj ob txhais tes ncaj nraim rau lub hli. Tsuag tsuag mas. Koj yuav tsum xav ntsoov Tshum. Tshum yog tus zoo li cas ne? Lam kwv yees seb. Nej txhua tus puas xav txog Tshum? Ua li as, kuv tseem npaj tsis tau tiav xwb as. Tam sim no tiav lawm. Ne, kuv twb yeej qhia rau koj lawm ne. Tij laug Tshum nyob qhov twg? Qhov twg? Vaj loog. Vaj loog los? Lub vaj loog twg? Kuv caum tau koj lawm. Los ho yuav ua cas? Kuv yuav tau lub neej zoo. Leej twg hais li? Kuv tus xib fwb hais li. Yog li koj tus xib fwb nws kuj yog ib tug neeg siab phem. Koj kuj yog neeg siab phem thiab, koj tuaj dab tsi qhov no? Kuv tuaj koom vaj ntxwv leej tub roj tshoob xwb. Los? Tau muaj dab tsi saib pab?